Malɛ, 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 malɛ. Nyakɔŋ Wuɔl malɛ, mal mi di̱i̱t nɛɛnɛ ji̱ malɛ, malɛ. Malɛ, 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 malɛ. Nɛrɛ yɛ, Nyawɔk Thɔr malɛ, Wi̱i̱ Yual Puɔc malɛ. Nyakɔŋ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Bol Nyabiey. Malɛ, malɛ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Biakä mal, ba yɛ ba kam lär kun de tɔt ca wanɛ mɛ. Ba kulɛ kɔ ɣän cä yɛ miss gari, la kua yɛ miss ɛlɔ̱ŋ. Biakä. Ba yɛ ba kam tin tɔt kɔn nɔŋ kam yɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ wäär. Ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dup la nöŋ yɛ thok läri kä Man Nuäär Diaal TV. Walɛ cäŋ kä 23, ruɔ̱n 2026. Tin kɔn dɔ̱ŋ bä kam yɛn täämɛ kɛ läri kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä bia rɔ̱dun pal piny bä. Yɔm wi̱i̱ kɛ wä liŋ yɔ ciɛ dɔ̱ŋ ki̱n kɛ liŋ gɔaa. Bia cu go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ku nyɔn jɛ kɛ guuri yɔ kɛ wä mi wacɛ wä tuɔk ɛn täämɛ. Dɔ̱ŋ bɛ yɔ kään cɛ bä loc jɔk kiɛ dɔ̱ŋ bɛ yɛ lɔ nyɔk kɛ lär tin kɔn dɔ̱ŋ ci wä ji̱ ram dɔ̱ŋ bi ben kɛ jɔak ɔ. Bia go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi ku liɛŋ ni kɛ lɛr kä mi wac wä thuɔ̱k yɔ bia lɔ nyɔk kɛ liɛŋ ɛn TV dan kɛɛliw ɛŋu mi ci Biɛl Jɔk lat walɛ kä Man Nuäär TV. Nɛy tin kɔn la jäpɛ ni rɛy dhuaar, rɛy dhuaar kä Eastern Nuer Jikäny kä Wulaŋ County kä Wunbut. Ca naath näk kɛ kɛn pan ɛ jɛ kɛnɛ pan ɛ jɛ kɛ wäär bakä ɣɔaa ca naath näk kɛ kɛn ca nɛ jɛ nɛn kɛnɛ it ŋuan ɛmɛ governor nan la governor bi ta Upper Nile State. Jɛn cɛ jɛ condemn. Ca nɛy ti 23 ca kɛ näk kɛ kɛn bi läär bɛ kulɛ ben nɛnɛ kiɛ riet cuɔmä kiɛ riet ta̱a̱ kɛ köör nan dɔ̱ŋ ca tɛr kiɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ dee na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ rɛy dhuaar raan wi̱nɛ mi piny cieŋ Nuäärä kä Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Central Nuer. Gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ la jäpɛ la näk ɛ gaat kɛnɛ mä la näk ɛ kɛ thi̱n. Riet ɛmɛ bɛ wä kä yɛn nɛy tin kɔn te kä Upper Nile, kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir, diɛw kɛnɛ Nasir. Jäpɛ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tiaar kɛnɛ ko̱rɛ kiɛ nyieeny kɛ jɛ kɛ kɔn täämɛ ca kään ciɛ ta̱a̱ ko̱rɛ dan. Ëë la jiäk gat kɛnɛ ciek bɛ kɛ päl bɛ wee go̱o̱rɛ ni wut kɛnɛ ɣɔk. Täämɛ ca kɛ päl kɛ ko̱r ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ ca la ko̱r siasɛ mi dɔ̱ŋ ca mat ni kɛ nɛy tin kɔn la siasɛ Junub Sudan tin kɔn kua government of South Sudan kua jɛ lɛ bo̱o̱th kɛ kɛn. Jɛ ikɛ kɛ mi ca lar kɛn ni kɛ tin muɔc kɛ kɛ dɛy kɛn muɔc bakɛ jiök wiaa nak naath gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Jäpɛ mi naan in dɔ̱ŋ bä lar yɛ, yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ te piny cieŋ ta̱a̱ naan gaŋ naan rɔ̱diɛn cuɔr a tɔ̱ yɛ kɛ wäär a bia niɛn. Jɛn ɛ wur mi nhɔk ni ɣöö nɛnɛ mi naan in cia gua̱a̱th in naan in cia cok kɛ jɛ thi̱n. Bia cu go̱o̱ri jɛ ɣöö mäni ɣöö nɛnɛ cia wä jɛ thi̱n kä bia juɔc kɛ juc mi di̱i̱t kɛ jɛn dual ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn kur mi tɛ̈r kɛ cuŋ ɣöö nɛnɛ mi guiy ni naath kɛ jɛ la guiy naan rɔ̱diɛn jɛ jɛn cɛ jɛ nhɔk. Amäni ni ko̱r barä kiɛ ko̱r parä bɛ yi kulɛ par yɔ bɛ yi cu näk ɛlɔ̱ŋ näk gaat kä näk ɛmän bi na cu ŋɛɛr. A jɛn ko̱r nan go̱r kɛ jäpɛ nɔmɔ min kuɛlɛ näk ni kɔn ɛn täämɛ. Bia jɛ ŋa̱c ɣöö ko̱r ɛmɛ yɛn nɛy ti kɔn te kä Wulaŋ diw ga̱a̱c ɛ wänä kä Nathɛr kɛ kui̱ yieen ɛmɛ te Mandɛŋ thi̱nɛ ɛ wänä kä Bukteŋ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ jäpɛ ja̱ rɛy dɔaar kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ luɔny piny. Cɛ jiɛɛn ɛn täämɛ cɛ kɛ nɛy tin kɔn kulɛ te ni thok cieŋ ti la ji̱ Wuror kɛnɛ ji̱ Akobä. Cɛ kɛ ba̱ny piny ɛn täämɛ nɛy tin kɔn wee go̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ Nyirɔl tin kɔn te kä Cuëël kɛnɛ ji̱ Wulaŋ diw ga̱a̱c ɛ wä kä ji̱ Nathɛr. Kɛ kɛn kɔn kuɛl ɛ wä go̱r ko̱ŋä jɛ ɣöö nɛnɛ gaat diaal kɛnɛ ɣɔk ca kɛ naŋ ɛ gua̱a̱th ɛmi. Bɛ kulɛ wä jiɛɛn bɛ na kulɛ wä näthin bɛ kulɛ tekɛ thirikɛ mi thilɛ dup ti kɔ̱kiɛn ti bia kulɛ guic ti dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ gaŋ rɔɔdun kɛ ji̱ tɛ̈ran kiɛ kɛ nɛy tin kɔn la yiëth kɛ kɔn ni kumɛ criminal South Sudan nan yiëth kɛ kɔn wä ni SSPDF. So nɛmɛ bɛ wä kä yɛ kä wä nɛnɛ yɛn ŋuɛ̈tni diaal in kɔn te rɛy dhuaar in gua̱a̱th ɛmɔ. Kä wä ni kä Cuëël ɛ wä ni kä Yakuac ɛ ben ni kä Barmac ɛ wä ni kä Wunbut. Ɛ wee nɔmɔ kɛ nyɛ yiŋ ɛ wä ɛ wee kɛ jɔk kiɛɛr ɛmɔ kɛɛliw wee ya̱a̱ ni kä Bukteŋ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä nɛnɛ gaŋ rɔɔdun. Cuɔr ɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gaat kä mi cɛ yɛn ni bɛ cuɔr a ŋɛɛr yɛn. Ku jɛn ɛ ta̱a̱dɛ ko̱rɛ ni jɛn ɛ nɔmɔ ku la mamɛ ni naath. Guɔ̱rɛ kɛ kä bia kɔ jiɛ gua̱nan cikɛ nyuur thi̱n ku raar kuɔr mɔ. Kɛnɛ thi̱n in tämɛ kɛn jäpɛ ni thilɛ gua̱m ci wä thi̱n. Mi cia kɛ nɛ la liɛm kɛ kɛn ma la war rɔ̱diɛn muc kɛ gua̱m bi te thi̱n ba wä kulɛ dee kɛ muɔ̱th kä nak kɛ naath kɛn. Go̱rɛ kɛn jɔ cieŋ jɔ wec ɛ gua̱m mɔ. Bia kɔ jɛ cäŋ wä yɛn kɛ jɛn ɛ kur raar. Bia kä jɛ gua̱th ni ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ nɛmɛ dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ ci Man Nuäärä TV kiɛ Man Nuäärä kɛ liw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat tin kɔn ca nä rɛy dhuaar kä Wunbut kä Wulaŋ County. Ɛ jäpɛni kɛ ta̱a̱ criminal tin kɔn lat kɛ kɛn. Ci lɔc na cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, bia ŋa̱c wä Man Nuäärä jɛn a kɛɛl kɛ yɛ cɛ condolences dɛ kiɛ jiath lɔaacdɛ kɛ lia̱a̱ nan jɛ tuɔɔk cɛ jɛ kam yɛ bɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Nɔmɔ ɛ lɛr ɛ nhiam rɛw rɛwdɛ. Ala lieth gua̱a̱th jäthä kä mi la cɔal i̱ Gudei kä Unity State, ji̱ puɔk nan dɔ̱ŋ la tɛt kɛ lieth dan thi̱n kä Unity State. Kiɛ lieth ben ti ɛ lieth nan tɛt kɛ ja̱a̱ŋ kä Junub mi kualɛ camɛ kɛn. Ci gua̱a̱thdɛ cɛ waŋ rɔn wani kuay lɛ kui̱ ɛŋu nööŋ mac jɔ. Kä ram nan dɔ̱ŋ waŋ duɔ̱ɔ̱r känɛ ni jɔɔc ɛ dɔ̱ŋ a dɔɔk mi bëë raar kiɛ dɔ̱ŋ a jɛ ram mi te rɛy kiɛ ram mi te ni kä kanɛ ni ŋa̱c ɛ ni ɣöö nɛnɛ ci mac ɛmɔ cɛ gua̱a̱th jäthä kä mi la cɔal i̱ Gudei kä Unity State kä ɣöö yɔl piɛl cɛ waŋ run wanɛ nɛmɛ. Ɛn täämɛ kä gua̱a̱th ɛn pay wä kä thilɛ ɣöö thor biɛl bä di luakä ni kiɛ. Ɛn ɣöö känɛ ni jɔɔc ɣöö kɛ ni da̱ŋ di̱n tɔ ca nä rɛydɛ tɔ̱ ɛn täämɛ Man Nuäärä a go̱rä dɛ ni walɛ mi wëë jɔɔc ɣöö nɛnɛ tɛk ni ti li̱w rɛydɛ. Ŋuɔ̱t a bi Man Nuäärä bɛ yɛ nyɔk kɛ nööŋ läri kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci li̱w kɛ ni yɛ tɔ̱. Ko̱n lieth mi cam kɛ jɛ cueerä nakä ni jɛn ɛ gaatkɛ. Ko̱n gaat kɔn te kä Bentiu thilɛ gat kɛl mi lät thi̱n kä Bentiu. Ji̱ puɔk kɛn walɛ ji̱ puɔk walɛ ji̱ ɣɛɛy walɛ ji̱ whatever walɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛy kɛn cär kɛn ni diaal kɔn te kä Bentiu diaal. Palä ɣöö gaat Eastern Nuer ji̱ käny kɛnɛ Central Nuer te lɔw thi̱n kɛnɛ ji̱ Greater Pangak. Pa̱ny gan kɔn la Greater Bentiu kɛɛliw kɔn tin nam rɔw thi̱n nɛy ti lät thi̱n. Mi ci wä wi̱i̱ kɛ ca yɛ assign thi̱n la wä wi̱i̱ lä thi̱n ba yɛ wä set up kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn lä thi̱n mäni ca ji̱ woc. Derɛ käni ti cɛ waŋ ga̱rɛ kä duɔ̱ɔ̱r ca jakä duŋ cueerä mi kualɛ näk ni na kä cam kɛ jɛ ku ga̱rɛ kɔn kualɛ da̱a̱ mun mɔ. Ku lɛ kän thilɛ mi jek thi̱n derɛ kän cɛ waŋ di kä mun mɔ mun jek mi kuth kɛ ca thi̱n. Cɛ waŋ in täämɛ ja waŋ ta̱a̱ bä ku ri̱n rɔɔdɛ mɔ. Ba ku guiyɛ kɛn tuɔɔk jɛ run wani nɛmɛ kɛ kɛn thaak naŋ rɛw ti kɔn pay wä. Nɔmɔ ca kɔn lɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ ba ku guiyɛ kɛn irin kɔn nhɔakɛ jɛ wä nɛnɛ. Jɛn ni cieŋ a cam kɛ nɛy ti criminal li. Nɔmɔ lan mi ba ku guiyɛ kɛn kɛ ram nan dɔ̱ŋ car pay naŋ wi̱i̱ in täämɛ. Lärä diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Bɛ wä kä gatdan, gat Nuäärä kiɛ gat South Sudan ni General Joseph Manyuan Muny-Dhual. General Joseph Manyuan Muny-Dhual kɔn la nɛ ruac kä TV mɛ la nɛ wee Nuäär interest first. Man Nuäärä kɛɛliw ɛ Nuäär interest first. Bi nhök la nhök Nuäärä kɛɛliw bi kɔŋ jɔl kɛ la nhiam. Ciɛ kɛ mi ruac ɛmɛ täämɛ kɔaŋ ɛmɔ ni wee Nuääri kɛ ciɛ maari. Yɔ cä kulɛ jiɛɛn kä Nuääri bä kulɛ wä kä South Sudan. Ruac ɛ ca lat ɛ General Joseph Manyuan Muny-Dhual kä Bentiu ala Gai Division 4 ɛ pay naŋ ɛ gɛ̈r kɛ ni Pul Jaŋ Tɔk. Ruac ɛ dan ɛ ca lat ca ni jɛ liŋ kä social media. Tëëkɛ dup ti kɔ̱kiɛn ni kualɛ go̱rɛ wanɛ nɛ dee kɔn kɛ liŋ thi̱n kiɛ dee kɔn kɛ liŋ ɛ gɔaa. Ko ji̱ raan ni yɔ mi ci duɔɔrɛ ciɛ ji̱ lat. Lat na lat jɛ jɛn ta̱a̱ na dɔ̱ŋ ba wä liŋ ni ji̱ naath. Ruac inan in kuɛl ɛ lat ɛ lar ɛ jɛ ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal tin te kɛ te kɔn te ca joc kä dɔɔr i̱ ben tiɛɛw wanɛ mɛ i̱ yɛn raan a loc ɛ containment site. Canɛ jɛ liŋ. Cɛ riet dɔ̱diɛn nyɔk kɛ lärɛ ɣöö nɛnɛ kä ram mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ guɔ̱r te ji̱ mɔ ca bi go̱r ɣöö ba accept la ba la guɔ̱r ɣöö la bi lät bi cäŋ kɛ ji̱. Kä ba na luäk kɛ lät ɛ ŋa̱ni. Kä yiëë raan guɔ̱r, yiëë ram mi ca moc kɛ guɔ̱r ma naan ma bɛ lät kɛl na kɛ wä bɛ na kɛ luäk kɛ lät. Ci ka̱r rɛw. Cɛ jɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydɛ ɛn kɛn ca bɛ ti̱i̱t ku la ca ben tiɛɛk wä diaal ɛ ti̱i̱ kɛ ɣöö mi näk ciek kɛnɛ gat, ciek gɛ ciɛrkä. Mi näk ciek kɛnɛ gat ma nat na ma ciɛ mɛ gɔaa. Kuɔn ca mi thilɛ kɛ ci kɛ dee ca ben tiw mɛ kɔn dee in ti ri ci nɛy dee ti thin dee nɛ jiɛɛn bɛ kuɔ dhɔr mi thil cap. Mi thil muɔthɔnin ci dee cɛ ya cieŋ kuɔ min kuɛl cam jɛ kuän kä cap kä muɔthɔnin jɛ cieŋ mi bɛ jɛ mi bɛ dap gat jɛ jɛ kä muɔthɔnin. Riet ti ca kɛ lat ɛ wur mi la cuali Joseph Manyuat. Joseph, General Joseph, cɛ ruac mi di̱t ni jɛn cɛ ku lat kuanɛ wä thi̱n inɛ. Nɛy ti ŋuan lat kɛ jɛ kɛn ɣän ɛnɛ wanɛ mɔ ka̱yɛ jɛ. Ɛ wanɛ mɔ ba jɛ woc thi̱n. Nɛy ti ciek kɛ ti̱ti̱ canɛ jɛ nɛn pan kä kɔmɛn kɔn diaal amäni ja̱a̱ŋ kä Eye Radio canɛ jɛ nɛn. Tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan la lar kɛ jɛ kɛn gaa General mi ciek kɛn ɔmɔ jɛ nan kɛn kɔn go̱o̱nɛ kä South Sudan. Mi nyuɔ̱th jɛ ɣöö lia̱a̱ South Sudan cɛ te kä civilian. Cɛ te kä la cap South Sudan. Tëëkɛ nɛy tin kɔn bo̱o̱th kɛ jɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ na la ŋäc kɔn. Ti̱ti̱ mi ku raan kɛ la lat kiɛ kɛ jɛr lat kɔn ca kulɛ gɛ̈r kä Bentiu, kä ca gɛ̈r rɛy Lɔɔkä, ca gɛ̈r kä Nathɛr, kä ca gɛ̈r kä Pangak. Lar kɛn ɛ wen ɛnɛ ci nɛy gaat kɔk män kɛnɛ gaat ci nɛy kɛ bi näk. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny nan go̱o̱rä ɣän ɛmɔ ɣöö dee ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä nhɔakä kä mi nan cɛ lat. Mi laarɛ jɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱ny gan kɛnɛ mäni cakɛ bi nä. Kɔn kɔn mana dee kɔn cu ŋa̱c ɣöö South Sudan. Go̱o̱r kɛ ni ruic ɛ kɛn, kɛn ji̱ SPLM. Go̱o̱r kɛ ni ruic. Ca yɛ go̱o̱r kɛ dee SPLM opposition derɛ lɛ ruic. Mi kua jɛ lɛ tɛɛr nɔ ŋun dee ca kula naŋ ko̱o̱r ɛ ga̱rɛ. Yɛn ji̱ SPLM, ci SSPDF. Min ca lat ɛ General Joseph mi Manyuat, mi jɛn nanan in la thuɔ̱k. Ɛ ɣöö nɔmɔ jɛn ta̱a̱ nan dee tɛɛr ɛ ko̱r South Sudan, thilɛ muɔthin mi ba dhil näk, muɔthin bɛ nyuur la muɔthin bɛ nyuur dhɔrɛ. Ca kɛ näk ciɛ ta̱a̱ nan ɛ waŋkä kɛ kä Nathɛr, waŋkä kɛ kä Pangak, waŋkä rɛy Lɔɔkä. Mi ca jɛ lät inɔ, kä nakä kɛ kä Bentiu. Mi ca jɛ lät inɔ, ɛŋu dee na kula nöŋ ko̱r. Ca bɛ ŋu dee ko̱r, ŋu dee tɛɛr ɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ kum. Ma dee yuŋ a i̱ ɣöö ɛ kumɛ. Kä jɛ rɔl yɛ tɔ̱ rɔ dakɛ rɛy South Sudan. A dee lar kä wen ɛnɛ wur mi ciek kɛn nɔmɔ kɔn nuɔri dee kɔn ɛ jiök wen ɛnɛ thank you kɛ riet na nɔm ca bi lat cäŋ ca bi lɛ lath lät. Kä cɛ nyuɔth kɔn ɛ ɣöö South Sudan ɛ gɔaa deydɛ. Gɔaa kɛ ɣöö tɛkɛ cap tɛkɛ män kɛnɛ gaat. Män yɛn kɔn bä banɛ jiök wen ɛ riet wun ɛmɔ gɔaa kɛ kɔ bä. A riet ɛmɛ General Manyuat dee nɛ lar kä wen ɛnɛ ci Nuɔr interest pɛth ciɛ South Sudan interest. Ci lat. Kumi lar jɛ wen ɛnɛ ca muɔth nin ca kɛ dee näk. Ma jɛ nan go̱r kɛ jɛn ta̱a̱ nan tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, muɔthin ɛ jɛ nan la turuk. Muɔthin ɛ jɛ la turuk, dee ci jɛ nan la turuk. Dee yɛ mi gaŋ ni wi̱c kɛ wi̱c ti kɔ̱kiɛn. Cɛ bi gaŋ ni wi̱c kɛ nɛɛkɛ la kuɛ muɔth nin kɛ kuɛ kɛ lɛ näk. Cɛ ta̱a̱ nan kualɛ use ɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ, te Riɛk Ga̱a̱y te thi̱n, kɛ nɛɛkɛ ti kɔ̱kiɛn in diaal a kɔn. Nɛmɛ mi dɔ̱ŋ cia mat yɛn ɛ wur mi la cual i̱ Ŋuɛny Miny Tuil, yɛn ɛ Ŋuɛny Miny Tuil, yɛn Joseph ni da̱a̱r rɛw. Mi cia mat. Okay, bi nɛ yɛn nɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ ri alɔŋ mal mi gɔaa thäny nyal. Bi nɛ yɛ guic. Mi cia mat yɛn ɛ Ŋuɛny Miny Tuil ɛ wee cia ca ben tiɛw di kɔn tëë ca rol ɛ riɛk biäm tɔp tëë ca lath ni gua̱a̱k kɛl cɛ jakä nɛy ti gɔw. Ti liɛŋ kɛ rɔɔdiɛn a rɔ bɛ nhɔɔn tɛmɛ ca riɛkdiɛn ca ŋa̱c wee tɛk wi̱nic. Mi cia kɛ bi nyɔk kɛ näk ɛ cia mat. Kä ŋu bi nɛ yɛ kul lo̱k kä yɛmɔ. Kä bi nɛ yɛ wee kuɛ tɛk kuäärä. Nɛy ti ruac yɛn a bi wi̱i̱ tɛ kɔr wun bi muɔth thi̱n in ba rɔ̱diɛn la̱t ikä. Riɛk da̱k ɣöö nɛnɛ mi kän yɛn a mat. Tin Manyuat yɛn ɛ wun la cɔal i̱ Ŋuɛn Miny Tuil. Ku Ŋuɛn Miny Tuil cɛ näk muɔth thi̱n in bi ta̱a̱ ben tiw cɛ ŋi̱i̱c. Waŋ kä tieyni kä kuɛ ti rɛ näk ɛ fire squad. Mi ciɛ bi la̱t kä kui̱dɛ dhɔɔl kä ŋuɔth thi̱n nyiet kä ben tiw. Kɛ regime dɛ mëë dan ɛ la̱t ɛ jɛ. Mi cɛ ŋa̱c ɛ wee jiäk ɛn ɛmɔ, ɛ nɛ yɛ ŋäc kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ti la ruac kä social media. Kɛ ɣän gat Bentiu, ɣän gat Nasir, ɣän gat Greater East Nuer, ɣän gat Greater Pangak, ɣän gat Greater Lou, ɣän gat Greater Bentiu. Thilɛ ŋa guam ta̱thi̱n kɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Yɔ mi kɔlɛ wä kuɛɛni yɔ bä gua̱a̱k ta̱thi̱n ba kulɛ lar. Nɛmɛ ɛ mi dɔ̱ŋ dee lar yɛ kɛ ta̱a̱ ruac yɛ danɛ dɔ̱ŋ ca lat, nɛy tin kɔn ti te kɛ canɛ liŋ pan kä Bentiu, ɛ ɣöö nɛnɛ ca riet ɛmɔ lar ɛ gatdan ni Joseph Manyuat Miny Dhual. Mi dɔ̱diɛn Jubɛ nɔmɔ, Gaat tɛ tum tum, tɛ tum tum, tɛ tum tum. Tɛ kɛ dee mi ca deploy wi̱c caarä ni kɛ cäŋ ɛ tuɔɔk yɛn ni kɛ tɛ wɛn ɛ juɔkä. Mɔ te rɛy Jubɛ mɔ ja piny la nɛ ya bä bɛ nyuɔth ɛ määth bi nɛ rɛ nyɔk kɛ biɛt, bi nɛ nyuɔth ɛ määth bɛ rɛ nɛ rɛ nyɔk kɛ biɛt. Mia̱ kä Jubɛ bɛ jɛ määth yɔ kunɛ wee ruac nɛ ba wa ji̱ social media rɛ kɔn kɛ jiɛ ka̱a̱cni la luɔt kɛ ɣɔw. Kɛ te mi wee yɔr kä Jubɛ nɛ dee ran ni ji̱ Jubɛ nɛ mɛ ɣɛ kuay. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy tin kɔn te kä Jubɛ. Mal jal kɛ biɛl. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Cärkɛ ji̱ wec Ga̱a̱c Manyuɔn. Ka̱r ram mi ŋäc Ga̱a̱c Manyuɔn. Cɛ ji̱ kɛ yɛ kɛ mal kɛ tam mɛ dan nɛy ji̱ wec ji̱ wec jɛ Ga̱a̱c Manyuɔn yɛ Kuoth ruɛy yɛ män kɛnɛ wuni jäl kɛ liaw. Yɔ inɛ nɛy wec jɛ inɛ kɔn inɛ kɔn inɛ nan ba wä kan duɔk kä liɛŋ wunɛ mi gaar tɛ nɛy ti ti wi̱i̱ Ga̱a̱c Manyuɔn. Cikɛ wec ji̱ kɛ Ga̱a̱c Manyuɔn mɛ ciɛ Kuoth bi liŋ ni wä la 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 la. Ram mɛ ma lo̱k wuni Kuoth, Kuoth mɛ cɛ lar ba na naŋ kä Bɔŋ Jak. Ba ɣɔk jɛ ba kɔ jɛ ba ŋkä ŋu Bɔŋ Jak ɛ ku gua̱n dɔn kɔn jiɛn thi̱n ɛ bi kulɛ bɛ ro̱l ka ro̱l nuɔr mi nan kɛɛliw. Ɛ jɛn mi ciek kɛ ji̱ Juba. Ji̱ Juba te iwä ruac raan Juba tɛɛdi, Juba nɔmɔ ma thilɛ duɔr nɔmɔ gɔw nɛy ni ma cayni. Ɛ wä mi nan kuɛlɛ nɛy ni dee wi̱c car kɛ thɔr biɛli wä tɛkɛ mi a piny cay ŋäc ɛ kɛn. Cäŋ ci wee yɔt in täämɛ thiec kɛ Jubɛ kɛn ɛn ɛ gac yɛn ɛ kä Jubɛ gam ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ gat di Jubɛ ma thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kac lɔr ɛnɔ. Ala kɛn cärkɛ kɛ ji̱ wee Ga̱a̱c Manyuɔn. Min te kä Jubɛ kä kɛn garɛ jäŋ Elder of Council kä rɔɔdiɛn bɛ päl kä kɛ. Ko kɛn go̱r kɛ käp Kiɛɛr, kä käp Kiɛɛr yɛrɛ käp dɔak kuay. Tɛkɛ tiger mi yɛrɛ nyaŋ. Ka thi̱n wanɔ. Ka rɔl thi̱n gua̱n an ba ri̱n ni jɛ mɔ. Ba ku liŋ kuoth an nɛn ti kɔn kɔ̱kiɛn kɔn bi raan pär kɛ dɔk bɛ kulɛ ga̱a̱c kan duɔk ŋa̱n yiëëth tɔ. Ɛ thi̱n wanɔ. Ni ɣöö bi Kuoth bɛ wä duundɛ ku guic kɛ guicdɛ. Ta̱a̱ na dɔ̱ŋ bɛ ri̱n rɔɔdɛ mɔ bɛ duundɛ ba ku guic kɛn kɛnɛ Kuoth kɛ ɣöö kɛ ti̱ti̱ tin kɔn la̱t kɛ ɣöö South Sudan nyin kɛ dak kɛ gɔw di. Ɛn wec mi nak kɛ gat kä nak kɛ ciek. Kä wan kɛ yio̱w kɛ cieŋ na ba ŋuam mi thil yio̱w wec mi tekɛ da̱a̱p tekɛ liɛth. Cieŋ na ba ŋuam mi thil yio̱w dee wec mi derɛ gɔaa di. Wec mi te dee Salva Kiir ŋa̱t ikä. Wec mi wan kɛ yio̱w kɛ kä nak kɛ gaat kɛ kä nak kɛ män kɛ wec mɔ dee tekɛ mal. Wec mɔ dee tekɛ mal nyin kä diaal a tɔ̱ bikɛ jiäk kɛn diaal kullu thilɛ kɛl mi bi gɔaa. Thilɛ kɛl mi bi gɔaa. Nɛ kɔn a tɔ̱ banɛ guic ni kɛ gɔaa. Cärkɛ ji̱ wec Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n. Rɛy dhuaar kä Greater Lɔw kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ jɛ kɛ ko̱r nan dɔ̱ŋ te rɛydɛ. Gɔ̱rkɛ wä naŋ kɛ kä Köpɛ. Ŋuɔ̱tdɛ gaari kɔn la gaari Nyabor Jiökni kɛnɛ IO freedom fighter ka thi̱n bumkɛ. Ŋuɔ̱tdɛ mi guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p nan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ku cɛrɛ kɛ mëëdan ɛ lar kɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ cuɔ wee mi ŋa̱a̱k ɛ rual yiëër kä bi rual ɛmɛ te raar ɛ bɛ riŋ raar. Kä mi ku wee ŋa̱a̱k ɛ rual ɛmɛ te raar kä bi rual ɛmɛ te yiëër ɛ bɛ riŋ bɛ wä. Mi a ci gar rɔ̱diɛn ku pay la thi̱n ɛn täämɛ cɛ ku cɛrɛ kɛ mac. Gar kumi. Kua wee ŋa̱a̱k ɛn rual ɛmɛ mɛ wee mɛ te kä Köpɛ mɛ. Bi rual ɛmɛ te rɛy Jubɛ mɛ bɛ käny raar. Kä kua wee ŋa̱a̱k ɛn mɛ te kä Jubɛ mɛ gaŋ kɛ ni jɛ thi̱n kä ni mɛ te kä Köpɛ bä yɛ lɛny mɛ te rɛy Greater Lɔw. Riɛk in di̱t inan ci gar kɔn ku jiɛɛl a gar tëë kɔn tëë la thɔn a liɛŋ tëë kɔn tëë kulɛ jiɛɛl a nɛ gar Nyalɛw. Nɛ gar Nyalɛw a lath kä Pibor. Cikɛ lɛ wä kä wala yɛ diɛn kä Jɔŋlɛ yu. Thilɛ. Cikɛ cup thi̱n. Cikɛ lɛ luny kä Köpɛ kä thilɛ dee mi lɛ kɛ lɛ nööŋ. Mi kɛn dee Köpɛ dee kulɛ bi nyɔk kɛ käp. Kä nɛy tɔ̱ tɔ̱ mi yan wee guic kɔn kɛ dɔ̱ŋ ya rɔɔdiɛn lath kä ŋu. Cikɛ dɛk, cikɛ dɛk, cɛ dɛk, cɛ dɛk kä kɛ, cɛ mäni gua̱a̱th mɛ. My message na dee kulɛ kam yɛ yɛn ɛ gar Nyalɛw. Raan cia wi̱i̱ kɛ bi rɔɔdu wä la dhɔr ram mi ci mɔ a dhɔru. Mi thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ jɛ. Yɛn panykun mɛ mi te wanɛ wun a ka̱ŋ kɛ ni yɛ wuni. Ɛ yɛ kua̱ mua̱th mua̱th. Yɛn ka̱ŋ kɛ ni yɛ thilɛ kumɛ bɛ ben ɛ puc lakin bɛ dhaman bɛ naŋ. Yɛn ji̱n gar Nyalɛw ɛ ji̱ ram mi kuäär ɛŋu wi̱i̱ rɔɔdu la rɛy wala yɛ kä raadɔ diɛn ɔ. Kuɔn bɛ i̱ Bor ma wala yɛ dɔ̱diɛn yɛn ɛ nɛɛku ɛŋu cia jiɛc bia nyuur kut ɛ Riɛk Ga̱a̱c ɔ. Ko̱ Riɛk Ga̱a̱c gak bɛ yɛ mëë cɛ lar gaarɛ ko̱ bia kulɛ ŋa̱c ɣöö Riɛk Ga̱a̱c go̱o̱rɛ kɛ bɛ kɛ näk kɛ gaarɛ diaal ɛ kɔn la gat. Ko̱ bɛ te kɔn kɛɛl kɛn gat ja̱a̱n kɔn bɛ kɛ näk bɛ kɛ tim bikɛ thilɛ kɛɛl cɛ na jiönɛ. Cɛ na jiönɛ te diaal ɛ kɔn te ca nät ɛ la gat dhuaar la ji̱ kumɛ. Ni te diaal ɛ kɔn ɛ nät la gat dhuaar ca bikɛ diɛn bi lat ba bikɛ diɛn kulɛ wä lat. Ɛ ca Köpɛ ca nyɔk kɛ loc thi̱n. Gaa mɛn rɛ riɛt ma liɛŋ yɛn Nuäärä. Riɛk Ga̱a̱c cɛ lar nɛ bikɛ ni gaat ni tëë kɔn ɛ ya wä ni tëë kuk ciɛ man ni kiɛn lɛ wee lat kɛ bikɛ ni kiɛn juɛ na jiö nɛ nɛ ca bikɛ ni kiɛn bi lat. Rɛy ni da̱ŋ diɔ̱k tëë pay wä ca bikɛ ni kiɛn bi lat ɛ ni mi. Ɛ ba Köpɛ kɔŋ jɔl kɛ loc thi̱n ba bikɛ ni kiɛn ba kɛ kulɛ bi lat. Cia liŋ gɔaa nɔmɔ. Jɛ mɛn ku question kuɛl ben ni. A tämɛ ca bikɛ ni nath ca kɛ tuɔk kɛ läni ɣä. Ca bikɛ ni nath tuɔk kɛ läni mäni jɛn wɛɛ thi̱n. Ku Riɛk la ɣöö nɛnɛ ku riet inan ku la question cär mi mɔ kuɛ bikɛ ni la dɔ̱ŋ Köpɛ cɛ ŋa̱c wee cɛ kään cikɛ bi cop thi̱n. Gat Nyalɛw liɛŋɛ jɛ yɛn ɛ nɛ ku la. Yɛn ɛ group inan ci rɔɔdɛ group kä Bey Bor. Gat Ga̱a̱c yɛ lar bikɛ ni gat nɛ kɔn ɛ anɛ kɔɔrun ni bakä wä lat ɛ ca Köpɛ cia nyɔk kɛ loc thi̱n. Kä tämɛ bikɛ ni tuɔk kɛ niɛm ruac kɔn ɛn tämɛ ta̱a̱ ruacɛ nath a palä kä bikɛ ni kä cɛ lar kä wɛɛ thi̱n. Kä jɛn yor yio̱wkiɛn piny ɔ. A riet dee dan ɛ kuɛl ɛ lar cär mi Köpɛ bia nyɔk kɛ guic ɛ wen ɛ tɛk nɛy ti bi cop thi̱n. Kiɛ kuɛl a ŋu mi cɛ kulɛ nyɔk. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi lat i̱ jɛ ti kɛ hope ɣöö bia dhil lat kä mi ci wä kään ɛ mëëdan ɛ ci lar ci bi lat ni jɛ mëëdan ɛ kulɛ gaŋ wi̱c min ci hope ci loth. Mi nyuɔth jɛ ɣöö yɛn ɛ gar Nyalɛw gaari. Wun riet guurun ni gar Ga̱a̱c ɛ tɔ̱ mɛrɛ kɛ guic. Bia thuu ɛ bia thilɛ raan. Mi wɛ kään ɛ ci raan cär ɛ gɔaa kɛ jɛ bia thuu bia thilɛ raan. Köpɛ kɔn i̱ te ruac ti. Thimɛ ka̱n nɛy la rɛydɛ mɔ mëë la liŋ yɛn dee wä wëë thim kɛnɛ pial i̱ te nɛy dääriɛn. Kac rɛy ka̱ny raar, kac rɛy ka̱ny raar, kac rɛy ka̱ny raar. Yɛ wuni tɔ̱tɔ̱ bi raan tɔt kui̱ raan i̱ gua̱c ciëkdɛ. Kä ci mänkun yɛn gaat rial kɔn yar ɔ päl kä Bey Bor ci mänkun bi tek ruɔ̱n ɛ thilɛ ciek ram ya liŋ wä ya lɔ naŋ ɛ wut dɔ̱diɛn. Ku min cia rɔ̱dun la̱th thi̱n näm ya rɔ̱dun ŋap cia rɔ ŋap kɛ dep cia ku la̱th nhial. Ku ci kulɛ tɛɛ law law cia jɛ ruɔt thi̱n kä cia jɛ put. Thilɛ gɔy rɛydɛ nɔmɔ ɛn täämɛ. Yɛn panykun ɛn ɛmɔ cia ro̱ŋ thi̱n ɛn ni ɣöö ɣän my message ɛn a dee kam yɛ ɣöö gal kua rɔɔdun wä yɛ bɛc Bor. Bɛc Bor wun ba ŋɔaŋ wun ni bi jäp ni bi gak kɛ yɛ. Lɛ a lɛ wä. Rɛy kal gɔlɔ bɔ yɛ ciɛ jɛ la gua̱dun rɛy kal ɛn a la gua̱dun rɛy kal yɛ ga̱a̱y. Wa yɛ ŋu mi luk yɛn rɛy kal yɛ ga̱a̱y wä yɛ nhɔn rɛy kal gɔlɔ bɔ yɛ yɛ. Jɛ yɛ wiakɛ. Ya nyuɔ̱n rɛy kal gɔlɔ bɔ rɛy kal yɛ ga̱a̱y kä Juba kä Bor. Pal rɛy kal gɔlɔ bɔ yɛ kä bɛc Bor. Ɛ dhɔrɛ wala yɛ dɛ. Ji̱n di te rɛy wala yɛ kä dɔ̱diɛn kä ya juɔc. Ni gat ko̱r gat luamɛ ya juɔc ni ya liŋ yɛ wä bɛc Bor. Kɛn wä pɛ wanɔ kä Duk wanɔ. Kɛ ɣöö Duk ma ɛ kɔn ti dɛ kɛ ɣöö jɛn gat Jɔŋlɛy. Ɛn ɛ duŋ yal ɛmɔ yɛ yal ɛŋa yɛ wurö rɔ̱ŋ cial ɣöö nyuuth thi̱n. Dɔ̱c wa kɔn ti dun kɛ ɣöö yɛn. Kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛɛl gat ko̱r gat luaak. Min bia kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö min an tekɛ guurun politic ɛn an siasa min an lat kɛ area ga̱a̱y kä yɛn gaar kɔn tekɛ bɛc Bor. Bi careful kɛ panykun kärɔ̱. Wun ram mi jiäk jɛ a luny rɛy gan kɛ ji̱ ɣac ɣöödi thil ram mi ŋuɔ̱t kɛ kɛn. Luny ni jɔk bi na jɔak a wee amɛ lat gaat ɛ mistake gaat ya kac gaat bi gaat ku puri kä wurɛ. Kuäŋɛ wi̱i̱ kɔŋ ɔ thil mi te rɛydɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r a baŋ. Duɔ̱ɔ̱r yɛ mi ɛ wee kac kä Jubɛ wen mi cɛ ciö na yan thi̱n wen mi car cɛ dɛk cɛ cɛr ni kɛm. Cɛ cɛr i̱ waŋ mi a moc ku thɛt thilɛ mi gɔaa thi̱n wen mi. Thilɛ mi gɔaa thi̱n wen mi. Ji̱n mi ji̱ ram mi muɔ̱ɔ̱thin mi yɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ kɔr ɣöth mëëdan. Luny ni rɛy gan ku wurɛ. Wurɛ kä mi ji̱n dey wurɛ kä luny ni rɛy gan kun bol in. Thil ram mi ŋa̱a̱k raan gat nyal liaw wee siasɛ. Kuɛ rɔɔdun la wi̱i̱ siasɛ. Bɛ jiɛɛn ɛn tääm bä bɛ wä kɛ gat nyal liaw jɛ nan ɛ jiök kumɛ kɛ riɛk ga̱a̱c wä bian kä Köpɛ. Wun mi yɔal Kuɔl Naŋ mëëdan thilɛ jɛ vision ɛ wä dee ben kä Köpɛ kɛnɛ Wulony. Mëë bɔkɛ mëëdan wal mäc mëë no̱ŋ kɛ ko̱rɛ di̱t ëëdan. Luɔckɛ ni Pajut thi̱n, luɔckɛ ni Yuay thi̱n kɛ wa̱a̱t ɛ jɛn pek ko̱riɛn. Mëëdan ɛ bok na bi ränh kä Köpɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ wur mi la cɔal i̱ Kuëth Nyanliam. Kɛ nɛɛkɛ tɔ̱tɔ̱ tëë kɔn dee cɔal kɛ kɛ. A tääm wuni mi cɛ ku wee min cia nɛn. A raan luny jɔk wuni bɛ bi nyuur ba gaat kɛ bä rɔm. Riet mɔ dee yɛ kam yɛ yɛn nɛy tin kɔn tin te kɔr Gat Nyanliam wä ɣöö Gat Ga̱a̱y puɔ̱nydɛ tääm ruac kɔn ɛ. Cɛ mëëdan ɛ latdɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba bikni wä latdɛ ci na cop kä Köpɛ. Cɛ dee ja tuuk lät bikni nä walɛ wä kä run ɛ wä wä. Bia i̱ liŋ ɛ walɛ bia thur ni nɛn ɛ wä ri na lät bikni kä. Kä Gat Ga̱a̱y yor yio̱w kɛ ni ɛ jɛn piny. So ji̱ ramdan ci rɔ ku lɔ tɔ̱ kä bɛc Bor ba i̱ nööŋ nɛy kä bɛc Bor. Bi tuɔ̱k jakä bɛ di̱t i̱ tɔt bi jäpni ji̱ bi jäl rɛy ruɔ̱p ba i̱ ŋuɔ̱t. Wurɛ ber kam ŋuɔ̱t ɣɔw ɛ köödɛ. Bi jɔk yieen nyandiɛn nan biɛ lu. Bi garkun bi jɛ cäŋ ɛ yuat. Ka̱n yiey tu diaal ken yɛn nɛn nu mëë cɛ ben ɛn mëë cɛ na jiö nɛn ɛ jiö man yiey. Kä cɛ wä jiö ni kumɛ dɛ bä. Ɛ ɣöö ka jiö kumɛ ɣän ɛ tɛk yɔ kɔŋ nöm ni ciɛkdɛ kɛnɛ gatdɛ man. Kɛnɛ gatdɛ. Jɛ mɛn dämɛ cɛ cu cɛ wä cɛ wä cɛ wä cɛ wä ni bɛc cɛ wä ni känɛ wä bɛc Bor cɛ wä nɛnɛ. Cɛ mi com ni Gambɛl mi. Bɛ wä kä kumɛ dɛ. Yɛn ɛŋu wä yɛ rɔɔdu näk kɛ dɔɔrɔ rɛy jäpni. Ti ba yɛ näk kɛn wuni malum mɛn ŋäcnɛ yɛ ba yɛ näk jäpni. Kɛl ɛn bi nɛ yɛ la̱r yɛn ɛmɔ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ wä nɛnɛ. Dɔ̱ŋ bä kam yɛ yɛn ciɛ maari diaal tin kɔn dɔ̱ŋ la liɛŋ ɛ ɣä kä Man Nuɛri TV. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia ben kɔɔr kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Yɛn ɛ yɛ diaal a ti cä yɛ dee luäŋ kɛ nɛɛl. Ɛn ɣöö bi kuäär malä bɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ. Banɛ kä wä nyɔk liɛŋ ni walɛ kä gua̱ndan. Ni ɣa̱c dhɛ gɔɔk kui̱ ruɛy. Kä banɛ kä wä nyɔk jek run kä kɛ jɛn thaak mi ciɛ kɛ thaak mɛ. Bia tekɛ mal, a kuäär malä a puɔ̱th Nuäär diaal mi muɔ̱n kɛɛliw. Bye bye. Malɛ, malɛ. Thank you. Michael Muɔ̱ŋ, malɛ. I'm good. Bye. Kä ba wä lɛ liek kɛn ɣath ma andɛr ɣöö yieen biɛl. A kɛn ta̱a̱dɛ ku carɛ kɛn. Kuäär malä a puɔth yɛ, bia tekɛ mal ba rɔ̱dan nyɔ jek run kɛ yɛn thaam yɛ kɛ thaam mɛ. La ciarɛ nyin kɔn kä bia kɛ lɛy kɛ wä bak kula wa jɛ nɛy ti gööl tin kɔn tin ca nyin kɔn ca kɛ jek kɛ kɛn. Kuäär malä a puɔth nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw jal kɛ biɛl malä malä malä. Kuɛ tekɛ mal.